Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Оьрсийчохь тӀом бан лууш ву Кадыров, нохчийн кортежана тӀехула Гуьржийчуьра къийсамаш, Украинан дуьхьал нохчийн бертаца тӀаме хьийсор. Цу дерригенах, кхидолчух Маршо радион 13-чу подкастехь дуьйцур ду. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. ХӀиттае кху подкастан лайкаш, тхо дӀадуьйло. Стохка Лаха-Новгородера шен хӀусамера лачкъийна Соьлжа-ГӀалахь лаьцна латтош йолу нохчийн оппозиционерийн вежарий ЯнгулбаевгӀеран нана Мусаева Зареба дарбан цӀийне кхаьчна. Цунах лаьцна хаам бина кху беттан 4-чохь Янгулбаев Абубакара. Информаци тӀечӀагӀйина Ӏазапашна дуьхьалонечу командо бакъоларъяран проектехь. Цигахь дагадаийтира адвокаташа Мусаева дарбан хӀусаме охьайилла бахарх масийттаза цуьнан могушаллин экспертиза яйта. ХӀетте а стигалкъекъа беттан 12-чохь хиллачу тӀаьххьарчу кхеташонехь кхел дуьхьал хилира зудчун могушаллин экспертиза ян. Цуьнан метта рогӀера юха иза чохь юьтуш хан дӀаяьхнера суьдхоша кхин а кхаа баттана. Янгулбаев Абубакара дийцарехь, талламан изолятор чохь латточу цуьнан ненан могушалла эшна кхин а тӀе. БӀаьрса гӀелделла догӀу цуьнан, букъаца долу лазар карзах даьлла йолаелла хала ду, цундела гӀудалхачохь дӀа а схьаюьгу иза. И дерриге даим тергонехь а латтош, дарба лело дезачу цуьнан йолчу диабетан цамгарна тӀекхетта. Мусаевас яздинчу кехатца дарбан хӀусаме кхаьчна иза мангал беттан 2-чохь. Анализ оьцуш цӀий а даьккхинера цунна. Дагна кардиограмма а йира, когашна УЗИ а яьккхира. ХӀетте а и лазартне чуйижо юха а дуьхьал хилира. Лоьраша цуьнга хьаьжначул тӀаьхьа ша хиллачу талламан изоляторе юхайигира иза. 53 шо долу Мусаева Зарема Нохчийчохь бехке йо полисхошна тӀелатарна а, курхалш лелорна а. Оцу артиклашкахь бехкаш кховдийра цуьнга молханаш схьаэца кога-мачоха а ца юьтуш кадыровхоша лачкъийначул тӀаьхьа. «Мемориалан» бакъонашларъярхошна хетарехь, нохчийн Ӏедалша закъалте лаьцна ю Мусаева, шайгара бекхам бан цуьнан доьзалера божарий тӀебахкийтархьама. Янгулбаев Абубакара иштта дӀахьедо шен нана Кадыровн рожана закъалтхо ю аьлла. Цунах лаьцна дийцира цо «Кавказ.Реалии» подкастана леррина еллачу комментарехь. Сами врачи указывают на то, что она должна находиться... Лоьраша шаьш ма-бохху, массо а тайпа хьелаш долчу дарбанан цӀийнан реабилитацехь хила езаш ю сан нана. Цуьнан оьшуш дарба а деш, цуьнан могушалле а хьовсуш. Амма хӀетте а СИЗО-хь латтайо цара иза. Цигахь аьттонаш а бац, тоьал оьшуш молха а дац. Ша яздинчу кехат тӀехь нанас билгалдоккху, кхечу нахана деана витамин дерг, инсулин, кхидолу молханаш латто шайна олий. И дерриг а СИЗО-с лур ма дац цуьнан. Цуьнан молха дарба латто деза пачхьалкхо, ларош яцахь, шайн догӀург дан деза. ХӀетте а кхин дӀалаьцна юьту цара иза, цӀера дӀасаялар дихкина мукъана а ца юьтуш. Цундела хета суна иза закъало санна латтош ю аьлла. Политикан бух тӀехь деш ду и Ӏедалша. Шаьш тӀаьхьадоьллучу стеган гергара адам лаьцна цара. Кхин тӀе цуьнан могушаллина, дахарна а кхераме долу хьелаш хӀиттийна цуьнан. И дӀалаьцначу наха чӀогӀа жигарий пайда оьцу административни ресурсех, шайн карахь йолчу бакъонел тӀехбийлларца. Используют их в своих личных целях. Оьрсийчоьнан дозанаш тӀехь тӀемашкахь шен куьйга кӀелара тӀемалойх, ницкъахойх пайда эцар хьехна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Украинан дозанашкара Белгородан кӀоштахь стигалкъекъа баттахь герзашца йолийначу рейдех иштта комментарий тина цо. Белгородан кӀоштахь байина нах бу, лазийнарш а бу иштта. Киево официалехь дӀахьедо ша гунахь ца хилар оцу кепара операци кечъярна, дӀаяхьарна. Царех жоьпалла шайна тӀелаьцна Оьрсийн лаамхойн корпусо, Оьрсийчоьнан Маршо легионо. Ший Украинехь тӀом беш ю. Мел кӀезиг ах Украинан армино яц царна оьшург латтош. Кадыровс дӀахьедира Белгородан кӀоштара диверсанташца, цуьнан дешнашца олаза, йист яккха мегар дара нохчийн дакъош. Мехкан урхалхочо тӀечӀагӀдарца, цуьнан эскархойн къаьсттина хаарш ду Оьрсийчоьнан дозанаш тӀера бандитийн тобанаш хӀаллакъян. Росгвардин, Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин батальонаш, полкаш ю уьш аьлла Кадыровс, шен куьйга кӀелара тӀеман дакъошлахь 70 000 стаг ву олуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо аьллачунна тӀаьхье хилла яц. Кремлехь йина комментарий яц. Кадыровн дӀахьедарна мах хадийра Украинерчу тӀеман мониторинг ечу тӀом зуьйчу америкахойн институто. Цара карладаьккхира стигалкъекъа бутт бовш Нохчийчоьнан куьйгалхочо Оьрсийчоьнан эскар юккъера нохчийн дакъош ДНР олучу меттиге дӀадохуьйтуш ду аьлла дийцар. Цуьнан риторика хийцаялар дуьйзира шен контролехь долу дакъош Белгород кӀошт диг даарца тӀеман уггар луьрачу меттигашкахь дакъа лоцучуьра шен эскархой кӀелхьарбахархьама. Оцу юкъана хууш ду бертаза Нохчийчуьра бахархой тӀам тӀе бахийтарх. Цунах лаьцна дӀахьедира мангал-беттан 7-чохь бакъоларъяран «СК SOS» кризисан тобано. ТӀом зуьйчу институто иштта терго йира, Кадыровн дӀахьедарш садогӀуш Украинехь карарчу хенахь нохчийн эскархойх а, ницкъахойх а 10% бен ца хилар. И ларарш бозуш боцчу некъаца зен аьтто бац. ТӀеман эксперташа хьалха а дийцира кадыровхой тӀом барца ледара хиларх, и бахьана долуш тылехь полисхойх санна пайда оьцу царех аьлла. И чӀагӀдарш мел бу болуш ду хьажа таро яц. Маьршачу Оьрсийчоьнан лаамхой, тхайн декхар лору оха тӀеман зуламхочун Путин бандех ах гӀайре паргӀатйоккхуш гӀирмахошна гӀо дар. РогӀера ши хаам боьзна бу нохчийн политикин кӀенташца. Воллур ву со мехкан урхалхочун 18 шо долчу кӀантана Кадыров Ахьмадан тӀера. Официалехь цуьнан гӀоьнча ву иза. Иштта цо куьйгалла до регионера Оьрсийчоьнан берийн, кегийрхойн пачхьалкхан боламан. Мангал-беттан хьалхарчохь Грозный телехьожийло дийцира полицера кхиазхойн гӀуллакхашкахула йолчу декъо шайн тергонехь латточу берашца къоначу Кадыров Ахьмадан хиллачу цхьаьнакхетарх лаьцна. Оцу гуламехь Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀанта юьхьӀаьккхира шен хенара волчу кӀентан, карахь бакъо йоцчу маше цо хаьхкина аьлла. Оцу сюжетан терго йира оппозицин нохчийн жигархоша. Кадыров Ахьмадан шалхалех дӀахьедира цара, иза цул кегий болу цуьнан вежарий хьалхо шаьш машенаш хоьхкуш гина хиларх карладоккхуш. Оьрсийчоьнан низамехь 18 шо кхаччалц тӀаьхьа бен йиш яц машен лело. ТӀаьхьарчу баттахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун воккхахволу воӀ кест-кеста хьехаво зорбанан гӀирсашкахь. Зазадоккху баттахь къона хьаькам, цуьнан да цомгуш ву бохуш, кхин бух боцуш дуьйцучу заманчохь цхьаьнакхийтира Оьрсийчоьнан президентца Путин Владимирца. ТӀаьхьо Кадыров Ахьмад Азербайджане а вахара. Цигара министрашца даьхна суьрташ даьхьара цо. Оцу тӀехула комментаторхоша дийца долийра, и шен метта Нохчийчоьнан урхалле хаало кечве хьесап ду бохуш. Цкъа мацах массарна а дика вевзаш хилла нохчийн политикан Ямадаев Русланан кӀентан Ямадаев Сайд-Хьусайнан кхоллам кхечу агӀор нисбелира. Цуьнан да вийра 2008-чу шарахь Москвахь Оьрсийчоьнан Ӏедалхойн хӀусамна гергахь. Цул тӀаьхьа шо даьлча герз а тоьхна Дубайхь вийра цуьнан ваша Ямадаев Сулим. Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдучу Ичкеригахь вара ший. Кремлехьа вирзинчул тӀаьхьа дов лаьттира церан Кадыров Рамзанца. Мангал-беттан 5-чохь дийца даьккхира Ямадаев Русланан кӀант Украинан дуьхьал болчу тӀамехь вийна аьлла. Кхаа хьостан хаамашца шогачу хьолехь йолчу набахтера тӀаме вигина хиллера Сайд-Хьусайн ЧВК Вагнера олучу тобанехь. ХӀун бахьана дара цара и сацам бан хууш дац. 2015-чу шарера схьа дуьйна вара Ямадаев жимах верг чохь воллуш. Цхьа шо ах шо хан яра и маьрша ваккха йиснарг. Оцу юкъана хууш ду, ша набахтехь волчу заманчохь Сайд-Хьусайна латкъамаш бина хиларх, тутмакхийн бакъонаш хьешарна а, шаьш сийсаздарна а. Харцонна дуьхьал шен пхенаш хедийна хилла цо, орца даьхнера цо Путине цхьаьна. Когда твоих друзей, твоих близких бьют. ДоттагӀашна а, уллорчарна а йиттича, сан дахаран цхьа а мах бац. Сан дахаран цхьа а мах ца хета суна, къаьсттина таханлерчу дийнахь. Сан да вийна, сан деваша вийна, суна ца хаьа уьш хьенан карахь белла. ТӀаккха ахь цхьанни эфирехь цкъа а хьахийна а бац уьш, Оьрсийчоьнан турпалхой хиллашехь. Ни в эфире, нигде, хотя герой России. Соьлжа-ГӀалахь я Москвахь Ямадаев Сайд-Хьусайнан кхолларх хезаш аьлла хӀумма а дац. Кху кӀиранчохь хаддаза дийцича кхин цхьа хӀума а ду. Гуьржийчохь масех езачу машенашкахь блатной олучу номершца, журналистийн хаамашца Нохчийчуьра регистрацина машенаш гучуйовлар. ХӀинца а хууш дац, мила хилла оцу машенаш тӀехь. Делахь гуьржийн хаамийн гӀирсаша социал машанашкахь дуьйцу уьш кадыровхой хила тарло бохуш. Оцу тӀехула меттигера оппозицино, бахархошлахь болчу жигархоша бехкаш дехкира Ӏедалхошна Соьлжа-ГӀалица гергарлонаш лелорна. Оцу юкъана урхалла дечу «Грузинская мечта» партино цхьанне цӀераш ца йохуш чӀагӀдо, пачхьалкхе баьхкинарш кадыровхой бацара, нохчийн куьйгалхочунна дуьхьал болу цхьа нах бара бохуш. Нохчийчуьра машенийн ковран терго хилла цара некъан низамаш дохорна, дукха хьолахь машенаш чехка хехкарна, гӀуданаш деттарна. Цара диттинчу гӀуданийн мах бу 7450 лари, 3000 герга доллар хуьлу. Дуьххьара низам дохор къаьстина Тбилисехь стигалкъекъа-беттан 22-чохь, тӀаьхьарлера мангал-беттан 7-чохь Гуьржийчоьнан малхбузехь. Стратегин анализан центран кхоьллинчу Рухадзе Георгийс «Эхо Кавказа» сайте еллачу интервьюхь дӀахьедира, Оьрсийчоьнан лакхарчу Ӏедалхойн гергарнаш я церан векалш Гуьржийчу битаро сингаттам буьту аьлла. Массарна хууш ду, Гуьржийчоьнан дозанаш дац, къаьсттина хьакхало иза къилбаседа дозанех. Цундела нагахь санна Ӏедалхоша эшахь, муьлхха а маьрша чувогӀийла ду, Лавровн йоӀана тӀера дуьйна Кадыровн гонахьа тӀекхаччалц. Лаврова и заканчивая окружением Кадырова. Кадыровхой Гуьржийчохь хехкабаларх лаьцна Соьлжа-ГӀалахь аьлла дош дац. Нохчийчуьра хьаькамашна, имамашна, командиршна тӀехь жоьпалла ду Украинана дуьхьал тӀаме нах ийзорна. И норматив кхочушъярхьама меттигера бахархой нуьцкъах латтабо къайлахчу набахтешкахь, царна кхерамаш туьйсу, гергарчарна тӀехь доькхур ду, нагахь санна реза ца хилахь бохуш. Цунах лаьцна «СК SOS» кризисан тобан материалаш тӀе а тевжина яздо Кавказ.Реалии сайто. Шайга орца даьхначу адамийн тоьшаллаш тӀехь дийцина бакъонашларъярхоша, къаьсттина кхераман бухахь бу ницкъахоша хьалхо лаьцна хилла мехкан бахархой аьлла. Къаьсттинчу базехь латтош бу уьш. Ахча делча маьрша баьхнехь, хӀинца уьш дӀахоьцу, тӀаме баха реза белахь. Маса стаго оцу кепара вербовка йинчу нохчашлахь кризисан тобано ца дуьйцу, хӀунда аьлча статистика хӀоттавелла доцу дела. Делахь бакъонашларъярхошна хууш ду, лаьцна латтийначу 70 стагах 50 тӀаме ваха реза хиллий. Дуьхьалоехь шайгара айдинчу гӀуллакхашца набахте хьийсор бу, я церан гергара нах бохуьйтур бу Украине бохуш кхерамаш туьйсу царна. Цунах лаьцна тӀом болабелчу юьххьехь а дуьйцура бакъоларъярхоша, Украинан векалша. Цул совнах СК SOS тобано дийцира, лаьцначарех цхьаболчаьрга шайна вевзачу кхаа стагана дуьхьал тоьшаллаш дойту, уьш лаца бахьана хилийта, цул тӀаьхьа тӀаме хьийсо. Иштта бакъоларъярхоша дагадаийтира, арарчу махкахь лела паспорт даккха кехаташ ю деллачу нохчашна тӀаьхьабовларх. ТӀаме бахийта хьийсо тӀаьххьарчу рейдашкахь болх боцуш бисина таксихой. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 18-чу подкасте. Оха дийцира Нохчийчуьра керлачу хиламех. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ма дицло тхуна лайкаш яхка, комментареш язъян. Цара алсам боху тхан ладогӀархой. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.